Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onórar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun areggúa hóbor loi házir ówa giyé. Ziín ehón Arkanot Rohingya ókkol asé, hítarar uore becá-becí zulúm ókkol solédde solér. Arkanot zaibolla kemot ziín niki Rohingya asé, ítarar uore yó becá-becí zulúm ottasar ókkol solédde yíanoré dahá zar. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, hítara thaime thaime tarár propaganda gorédde, héndilla media ókkolor torfóttun golot information ókkol sári diyóre, pablik ókkolor moncáre oinno mikká goríyoré propaganda ókkol félai hálotoré óiye dé híin sóiyi sóiyi nodahái arek dhilla Mog bagi háre mikkáttun ziter buli hoiyóre endilla gorí daháibolla kucíc gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar héndilla Mog bagi zitedde híanoré yó duniyar muúntu tíagarái tará duniyattún saport fafan ar kemot asé dé Rohingya híinoré yó maincór dhál hísafe estemal gorí fare fán endilla kucíc ókkoló gorér. Ar híinot Rohingyar kessú organization ókkol ar kessú Rohingyar media ókkol edda hítarar sáñti dedde yíanoré yó dahá zar. Mesalor torore ziín ehón kemot mare Rohingya ókkol asé, ítarar uore RSO group zibá asé, ítarar torfóttun héndilla Rohingya ókkol góre góre dóri dóriyoré lizar goi mazi ókkolottu mager, kintu mazi ókkole noder. Yíanolla mazi ókkolore dhakiyóre endilla mocora gorér, aró hoódde añára beggíline mili zuliyóre Arkanot mare azadilla buliyóre mehénnot goríbolla beggílin ettefak óiye, ar di manúic añára loir iínoré ARSA re dirgói diye eén hoiyóre maincóre endilla goríyoré manar hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ar héndilla ziín niki Bangladecór ofis ókkolor mare ham gorédde lekáfora goijjá fuain héndilla ítararé yó becá-becí saf ókkol dedde híanolla buliyóre ziyán niki Camp 5 asé, 5 lombor kemp ziyán niki asé, iínor mare ziín Kutufalongor 5 lombor kemp ziín niki asé, yíanottún, yíanor dháke dhúke ziín niki ofisor mare ham gorédde Rohingya báiyain asé dé ítarar torfóttun endilla daiyóre hoózon mili CIC re bisar diyé, hondilla hoilé añáráre RSO r fuainde átiyaror bol daháiyoré Arkanot mare larái goríbolla buli hoiyóre héndilla bana di Mog bagiré bisi féler goi eén hoiyóre cíkayot goillíyo. Ziín niki CIC in charge ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde, iín tuáñrar decór fózzati maabala, iín tuáñrar azadir maabala, iínor mare tuáñralla buliyóre átiyar doijjé dé hítarar torfóttun gorédde híinor mare añára kessú gorí nofaríyum buli hoiyóre héndilla Rohingyar ziín educated person asé ítararé juab donor zoriya ziín Rohingya ókkole cíkayot goittó giyé ítara Bangladecór CIC torfóttuno honó kada saport nofade yíanolla becadiya Rohingya ókkol endilla kemp sáriyoré oinno mikká zaiyóre sára loiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingyar youth ókkol hás goríyoré 12 bosóijja, 15 bosóijja endilla fuain, ziínoré kidnap goríyoré lizai Mog bagir héçe don goi mani taráre moot loi mukabala gorá diyé fán héndilla óibo. Aró tarár torfóttun social media mare dhoilla bodhoilla héndilla miliyóre ham goríyum eén hoiyóre social media mare yó larái ziti zargói dé yíanoré yó dahá zar. Kintu kemot mare 90% Rohingya ziín niki asé ítara hoódde añára Bangladecór mare ARSA r nam dóille, ARSA re saport goille zulúm gorédde híanolla. Híanolla bóliyoré añárar torfóttun zuban cúp raikki, nizam mari táikki, kintu ehóno zodi Arkanor mazé nizor hókolla larái goríbolla bóliyoré ARSAr torfóttun dawot dedde óito gile, yáto ARSAr torfóttun honó ekkán statement bair goródde óito gile, añára kúciye kúciye taráttun kidnap gorí nida no foribó, añára kúciye kúciye zaiyum boi, en hoiyóre yó juab der, kintu hítara ARSAye dhakile zade yíanolla bóliyoré, ARSA loiyoré añára ettefak óiye, ar groundor bútore añára ítarar loi mili zuli ham gorír, en hoiyóre tarár torfóttun héndilla acá ókkol ar batfari ókkol gorór bóli hoiyóre yó hoór. Ar zin tarár fuainnín loi giyé goi hítara yó becá bicí guzorer ar dile buz no far, héen hoiyóre duniyaré hoilé yó honó ekkán bisar nái, hókumotoré hoilé yó honó ekkán bisar nái. Añára hoçé zaitam, genocide háiyoré yó mara aiccí, yó mara ódode wapes, ódode zen tará maijjíl hítarar átot mara gosái dibolla zadde yíanolla bóliyoré, añárar hálot ki óibo de, Allaye ebe añáráre cúde modot gorí faribó de, ar honíkka no faribó bóli hoi, héndilla ocánti zahér ókkol gorédde yíanoré dahá zar, zendilla óibo goi, tuáñrare ARSAr bazai dile tuáñrare ARSAye nize baze dhaki zane, ARSAye dhakibó, taráre áta dhaka no foribó. Ar onora negotiation goródde óite gile, milódde óite gile, milar uggúa torika asé. Añára tuáñrar loiyoré milibólla sair, milile honnót aá foribó de, hondilla gorí mila foribó de, ar añára tuáñrattú ki loiyum de, tuáñra añárattú ki soó de, yíanoré uggúa hotábattára asé to. Añára millí en hoiyóre zodi ódde óite gile onora hailla yó zibá boiçók boiccó, híba mari zin átiyar dóijje de guruf beca diya kemor mara asé de ítara beggín milló, kintu miliyóre ódde tuáñrar torfóttun mili zuli no gorón, alok alok gorí gorón, kintu hotábattára tákon. Héçe koumoré buzáite tuáñra ARSA loi milló bóli hoi hoódde hían dhoóñr bemani ói zaibou goi. Onora sóiyi dile ham goríle, milódde óite gile beggílin ARSAye yó onoráre welcome goríbou. Arkanor groundor hákikot tará hoói fare, groundor mare hondilla hálot. Ziín practically tará groundor mare sámna gorér híinor hálotor babote onoráttun zainto mone hoódde óite gile onoráttun Arkanot zaiyóre ham gorá foribó. Mogor fúañti zaile Mogor bát rañdá adda hoddúa zuta fusá iín dibou de. Ar saman aça, hánar saman aça, iín dedde, tuáñráre bos bana kini zadde, kuli li zadde. Ar onorá ek mácolla buli hoi Mog bagire doódde óile, ek mácor mare tará ki cíki faribó, ki gorí faribó, ar hítara ki nizor azadi saibó de naki Mog bagir din gaththí ókkol asé, iínoré fuñzá loiyóre, mikká tor, mikká lizon, tarár zuta ókkol fusón, baade hoó sor ókkol duon, hána fina rañdon, iínolla buliyóre Bangladecór kemottún Ruáingga ókkolóre Bormár mare hás gorí Mog bagire doonnan zorurot noó. Eha, héndilla dedde héçe ziín niki Abdul Hakim Matara ziín niki Bormár mare giyé, itará yó dhoilla bodhoilla propaganda ókkol feladde onorá dekór. Ar ziín Mongdur uttore Mog bagi edde military dormiyani mare beca beci larái ókkol soledde, híanoré dahá zar. Ar dhákottún ódode Ruáingga ókkolóre yó Mog bagir torfóttun hámla ókkol gorér. Ar kessú kessú Ruáingga ókkol endilla zaga ókkolor mare fori giyé goi de, tará 2 din foijjonto, 2.5 din foijjonto hána fina hoçé híinot dó tuwai nofar, ar taráre sairó dhákottú gíri dóriyoré endilla honókka dá mouka nofar buli hoiyóre héndilla yó dahá giyé, kintu hítararé Allaye basaibó, Allar átot gosái diyé, eén hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Arkanor Ruáingga báiyain asé, hás goríyoré ziín Ruáinggar mujahéd ókkol asé, itaráre hár mikkáttun zendilla gorí fare, endilla gorí modot gorédde híanolla beca beci cúkuriya. Ar farar mare ziín niki Ruáingga ókkol Mongdur uttore asé, hítara farar mare aijja ekzone dile hána ar aiyédde háilla arekzone dibolla toiyar ói zagói. Dile jane sáñte hás goríyoré ziín niki farailla ókkol asé hítara, tarár maa bóinaindóre hefazot gorí giyé de hítararé héndilla hédmot ókkol gorér, yiáno Allar torfóttun faibo. Ar ze báiyain niki héndilla mukabela gorár mazé cóhid ói giyé goi, iínoró hás goríyoré tarár kurbani honóttor mazé bekar no zaibo. Ar ze maa bóinain niki héndilla Arkanor mazé zulúm hótom ói azadir rasta fafán dua gorédde, ítara yó honókkada din niki kúcir hóbor joldittú joldi faibaró héndilla Allaye rasta gorí dibo. Ar ziín Mongdor mazé hás goríyoré thana cúk sári giyé goi de híin Nezazong ar Mog ziín niki asé hítara, ar hítara héndilla gáñthi sáriyoré giyé goi de híanolla bóliyoré taráre gáñthir nogola hamottú félai diyé, hossóro lofélaiyoré héndilla Mongdor bazare bazare duñrer hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki military council asé hítarar torfóttun héndilla ziín tarár gáñthi ókkol asé, iínoré dosó eri no dibo, hénkolí yó ziín niki Mog ókkol asé, hítarar bútore góilla, ítara information ókkol di hone hondilla, honda uttú security bec, iínor babote Mogoré héndilla information ókkol der, ar military torfóttun héndilla helicopter loi jet loi maitte uçédde óito gile, itarar torfóttun agottú Mog bagire hóbor de fele, hóbor dile mottor hítara din fahara zaga ókkol asé, híin ammár gañt gorí goríyoré raikké de hísabe, zaga híin ammár gañt ammár tará gole goi, ar itara maillé yó engorí no more, kiyólla hoilé itara hotú no turibo, hondilla gorí maribo, hotú maribo, héen hoiyóre tarare agottú lotiyoré information dedde, híanolla bóliyoré military kamiyab nor, Mog bagi kamiyab or. Ar Mog bagiye bos itarare hámela goitto nuailé yó baáttu baáttu dómki di diyoré, tágiyoré, kessú héndilla moka saiyóre niyoli zagói, ar niyoli zailé goi mottor Mog bagiye itara gáñthi iínoré kobza goijjé buli hoi, ekkada fothú mariyoré gonzing ziyán niki signboard asé, yiánor muúntu tíyaiyóre fothú ekkada mariyoré añára iín kobza goijjí. Ar thana cúkuttú mal ókkol hásil goijjé hoódde iíno bekar hotá, kiyólla hoilé ziín fothú tuillé híinoré tará yar age Ent Honor mariyó tuillíl, Cokthor mariyó tuillíl, eránolla bóliyoré yián sorasor misá óibo. Eha Butidongor mariyó ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara yó becá bicí zulúm ottisari ókkol hár hítarar uore, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara becá bicí zulúm ottisari ókkol gorédde híanolla bóliyoré Ruáingga ókkol héndilla demonstration ókkol gorér. Ar Butidongor mare ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Themma cókkada baade Théying sairgán foijjonto kobza goijjé buli hoi elan goijjé de híanoré dahá giyé. Butidong thon hoóde híanor mare Sakaka 15 asé de híanor da aró Théying sairgán foijjonto Mog bagir torfóttun kobza goijjé buli hoi tarár Instagram channel or mare leikké de yíanoré dahá giyé. Arkanor mare military council or torfóttun saisé Kúkkaye thana cók houwán asé hoilé Sakaka ziín niki asé híin óilde tinnán foijjonto asé, ek lombor mare Sakaka 5, baade hían Thongu thon ziyán asé híanor mare Sakaka 9 ziyán niki Cokthor mare, Sakaka 15 ziyán niki Butidongor mare. Ar Butidongor ziyán niki Sakaka 15 asé híanor nise Sakaka 15 híanottún 2 tarík May mac 2024 or din kobza goijjé buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar héçe bútore Sakaka 15-or nise ziyán niki Kamaya 551, 552, 564, baade 565 ziín niki asé, iín 25 tarík May macor, Epril macor hás goríyoré 3 tarík foijjonto ahéri, May macor 3 tarík foijjonto ahéri tará kobza gorí faijjé buli hoiyé. Ar Sakaka 15-or nise asé de ziín niki Kamaya 345, 352, baade 353, 335, baade 551, baade 52, 64, 5-or 60, ziín niki asé iín Sakaka 15-or nise Théying ókkol, baade ar Butidong Bihar nise asé de ziín niki Kalaya 233, 234, 263, baade Amatha ziyán niki 378 asé. Híinor mare eçé Kalaya tinnán ziín niki fulicor asé eriya, hé tinnán baade arekkada Amatha ziín niki 378 asé, iínoré Mog bagiye goto hailla ahéri rakí kobza gorí faijjé buli hoiyóre hoódde yíanor yó dahá zar. Ar endilla ziín niki Bormar militari ókkol asé, hítarar zedún niki themma ókkol asé, iínoré furafur goríyoré kobza gorí, basiyot asé de iínoré yó kobza goríbolla lagatar kucícot asé buli hoi Mog bagir torfóttun hoór. Ar Mog bagiye elan goijjé de héçe honódin honó elanor maré uggúa Mog moijjé buli hoiyóre endilla hoiyé de nái. Ar tarár torfóttun eén duniyai thíyar maré becá-becí midiya ókkol alains goijjé, ziíne propaganda ókkol tará zitedde, tarár loi honíkka nofaredde, tará ekzonodda nomoredde, endilla endilla tarár tarif ókkol, tará zitedde híinor babote hás goríyoré, tará larái goríyoré, ek borat loiyé, midiyaye 90 borat endilla loiyóre dedde, yíanoré dahá zar. Ar endilla midiya ókkolor saport ot maré Rohingyar kessú midiya ókkol hítarar fúañti cámil asé de yíanoré yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde óigile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óigile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.